بونجور تو الموند، معكم الكوتش ديالكم ديال لا جيمناستيك. اليوم ان شاء الله غادي تكون واحد الحصه اللي غادي نخدموا فيها لي سو و لو رونفورسمون موسكولير. افون دو ديماري سيت سيونس غادي نديروا واحد ليشوفمون اللي غنهيئوا فيه لو كور ديالنا لهاد لا سيونس، وكناسوريكم عاوتاني خاص ليسباس اللي غادي تخدموا فيه يكون خاوي وما فيه حتى شي حاجه اللي غتقدر تبليسيكم. دابا اون فا ديماري ليشوفمون ديالنا. في الاول غادي نبداو ان ايشوفمون ارتيكولير، كنبداو بلي بواني ديالنا، les coudes, الكتاف ديالنا، l'autre sens, la nuque, l'autre sens, bassin, الجهة الأخرى، ودابا غادي نحاولوا نركزوا اكثر على لي زيشوفمون ديال الرجلين ديالنا. علاش؟ حيت هما اللي غادي نخدموا بهم اليوم ان شاء الله بزاف في لي سو. غادي نبداو بليشوفمون ديال لارتيكولاسيون ديال الركبينه، غنخدموها اون روتاسيون، ندوزو لوطخ سونس ديال الروتاسيون، نهبطو رجلينا مجموعين ونطلعو رجلينا محلولين. اون فورم ان سيركل بلي جونو ديالنا، خدموا l'autre sens. Ensuite, la cheville. La deuxième. نكملوا لي شوفي ديالنا. نكملوا ليشوفمون ديال لارتيكولاسيون ديال لانش. لا دوزيام جامب. ودابا ملي سالينا لي زيشوفمون ارتيكولير غادي ندوزو لي زيشوفمون موسكولير اللي غادي نهيئوا فيهم العضلات ديالنا لهاد لي زيكزارسيس. كنبداو بدي زيليفاسيون دو جونو. Des talons fesses, des lancements jambes extérieures, antérieurs plutôt, et maintenant extérieurs. Des pas chassés sur place. ومورا ليشوفمون ديالنا نحاولوا نديرو اون ريكوبيراسيون فيها 1 مينوت، عاد نبداو في لي زيكزارسيس ديالنا. دابا ملي درنا ليشوفمون ديالنا افيك اون بون ريكوبيراسيون غادي نبداو في لا بروميير سيتوياسيون اللي هي دي سو. كيفاش غادي نخدموا لو سو ديالنا؟ كاينين دو فاز في لي سو، لا فاز دو ديبار و لا ريسبسيون. غادي نحاول نشرح لكم.
La phase de départ, quand on est en position tendue, quand on et on fléchit les jambes à moitié. On répète cet exercice 10 مرات باش نميموريزيو مزيان. Ensuite كتجي la phase du saut. Le saut هو كيفاش نديكوليو بلو كور ديالنا فوق الارض. Le même démarrage, hop, hop, et on saute. Out, hop, hop, et on saute. كاينه une phase de démarrage ou une phase de réception. دابا غادي نحاول نشرح لكم لا ريسبسيون. في لا فان ديال لو سو ديالكم، في الاخر ديال لو سو ديالكم نحاول ندير اون ريسبسيون بوينت شوفي كيف ما خصنيش نهبط مي ensuite l'amortissement كيفاش نامورتي هذاك لو شوك ديالنا، كيفاش نفراني هذاك لو شوك ديال رجليا مع الارض. جو ريبيت phase de démarrage saut amorti. Phase de démarrage saut amorti. غنحاولوا نعاودوا هذا ليكزارسيس 10 فوا وناخذوا اون بون ريكوبيراسيون تقريبا لا دوغي ديال ليكزارسيس ما بين 1 مينوت حتى 1 مينوت 30 ومن موراها اون ديمار لو دوزيام اكزارسيس. دابا ملي عرفنا كيفاش نديروا ان سو كوريكت غادي ندوزو لي فاريونت. لا بروميير فاريونت هو لو سو طوندو. لو سو طوندو هو ان سو اللي كنديرو بلو كور ديالي بيان طوندو، يديه في الديكولاج كيكونوا مسرحين، لا جامب ديالي طوندو وكنحاول لا بوينت دي بيي نخليها بيان ارونجي. فاز دو ديماراج hop, je saute et je réceptionne. Je répète, phase de démarrage, je saute et je réceptionne. Et on essaie de répéter l'exercice 10 fois avec une bonne récupération de 1 minute. Ensuite, on dit une pause de la vidéo, je fais mon exercice, on dose le prochain saut, le saut groupé. La même chose, ملي غادي نكون اون فاز دو ديكولاج هي نقز في السما، غادي نحاول نخلي لو كور ديالي بيان غروبي، نجيب رجلي عند لو تورس ديالي وديما لو تورس ديالي مهزوز، ما نديرش مي غندير اون ديمونستراسيون. فاز دو ديماراج جو décolle jambe groupée et je réceptionne. Je répète. Phase de démarrage, saut groupé et de réception. Cet exercice, une dizaine de fois, je récupère 1 minute et je passe le prochain exercice. Coupé. Dans la partie de la vidéo, je m'adresse les bnichets les chouïa le niveau 2, le niveau supérieur chouïa, pas la chouïa. علاش لحقاش هاد لي زيكزارسيس اللي غادي نديرو غادي يكونوا شويه افونسي في لو نيفو. البنيتات اللي ما قدروش يديروا هاد ليكزارسيس vous répétez les 2 premiers exercices 2 fois, c'est déjà suffisant. D'abord on passe directement le saut jambes écartées, le même démarrage. غير هي في la phase de saut je saute en jambes écartées. كيفاش les jambes ديالي غادي يطلعوا en latéral, le torse ديالي bien droit ou les mains ديالي يحاولوا يتوشيو هي les jambes ديالي يبقاو décoller vers le haut. Je fais une petite démonstration rapide. Phase de démarrage, je saute et je réceptionne. Je répète une deuxième fois. ديما le torse ديالي bien droit. ما يدير حتى شي واحد يبقى الفوق. Phase de démarrage, hop et je réceptionne. Cet exercice on le refait 5 fois. Ensuite, ناخذ une bonne récupération des 2 minutes عاد ندوزو le prochain exercice. ودابا ندوزو لو سو تور كومبلي. باش نديماغيو هاد لو سو بعدا غادي نديرو ان بتيت ايشوفمون سبيسيفيك باش نهيئو لو كور ديالنا انه يدور على سوا ميم. نبداو بلي بغا طوندو اي اون في دي سوتيمون اون تور. Ensuite l'autre sens. Et on récupère pour 20 secondes. عاد نديماغيو directement le saut tour complet. باش نهيئو لو سو ديالنا غادي نبداو بلي demi tour في لو ديبي. Bras tendus, position de démarrage,
demi-tour. On répète, bras tendus, position de démarrage, demi-tour. ملي ندير هاد l'exercice مزيان ونحس براسي شديتو مزيان, je passe le prochain niveau اللي هو le tour complet. Bras tendus, position de démarrage et je réceptionne. Bras tendus, position de démarrage et je réceptionne. Une deuxième fois où Selena a de la phase de l'exercice ديالنا, on passe à d'autres choses. Bon, d'abord nous la partie اللي فيها le renforcement musculaire. باش نخدموا le renforcement ديال les muscles ديالنا كاينين جوج الانواع ديال les exercices. Le premier exercice هو statique, هو واحد الحركات اللي كنديروها بلا ما نتحركوا بلو كور ديالنا, كنتعلموا فيها كيفاش نطونيفيو لو كور ديالنا. Ensuite كاينين les exercices dynamiques. Je démarre les exercices statiques اللي هما des exercices de gainage comme la sorte. En position traction sur les coudes. نحاول activer les omoplates ديالي, les jambes ديالي يكونوا bien tendues et je bloque pour une vingtaine de secondes. ملي نسالي هاد l'exercice ندير un petit étirement dorsal. Et je passe le deuxième exercice avec bras tendus. Hop, j'active les omoplates, la jambe tendue, la pointe allongée et je bloque pour une vingtaine de secondes. Je récupère. D'abord je passe le même exercice bras tendus, les mains qui chauffent vers l'antérieur. Je positionne les mains ديالي بحال هكا. Je bloque, j'active les épaules pour une vingtaine de secondes aussi. Ensuite, je passe les étirements de l'épaule d'elle. En position assise. Ici, le plus loin. Et je bloque. Je récupère. Vous devez doser les mouvements de planche. Le premier exercice, je décolle les jambes d'hier bien tendues, la pointe des pieds allongée. Je descends le dos d'hier le sol, passe mes os et je bloque. J'ai en position groupée, je récupère. Et je refais le même exercice. Jambes tendues, pointe des pieds allongée, le dos collé au sol, racine mes os, les bras aussi. Là, je vais former une courbe bleu cordiale. Et je récupère. D'abord, le prochain exercice, les radins khadmou fait du gainage, les va renforcer la partie dorsale ديالنا, الظهر ديالنا. J'essaie de m'allonger sur le ventre. Je décolle les jambes avec la pointe des pieds allongée.
le torse ديالي مزوز على الارض et les bras tendus pour une vingtaine de secondes aussi. Et on récupère. On répète l'exercice avec les bras en latéral. Et on récupère. دابا ندوزو لدو gainage latéral اللي غادي نخدمو فيه لي كوتي ديال لو كور ديالنا. On passe la planche latérale. Je positionne les bras ديالي في les hanches. حسيت بلو كور ديالي bien équilibré نقدر نديكوليهم vers le haut. La jambe tendue, pointe allongée, les jambes ديالي مزوزين على الارض ما قايسينش. Et je bloque 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Je passe directement de l'autre côté. Je démarre, bras sur les hanches. La posture d'elle est bien droite. Je décolle le bras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Je repasse l'autre côté. D'abord, je m'allonge totalement sur le côté. Le bras ديالي لاصق عند ودني رجلي مديكولين شويه على الارض et je bloque. Je passe l'autre côté. Jambes décollées, bras tendus et je bloque. دابا خدمنا du gainage ventral, du gainage dorsal, les côtés. غادي ندوزو لدابا la partie ديال les jambes ديالنا. On va démarrer une position de squat. كيفاش ندير هاد la position de squat؟ les talons ديالي خصهم ضروري يكونوا collés au sol. نوقف على la pointe ديالي. les jambes ديالي في la largeur ديال les épaules عرض ديال الكتافي. le torse ديالي bien droit ما نهبطوش لتحت. et je descends doucement حتى نوصل 90 degrés 90 درجة. Le regard vers l'avant et je bloque jusqu'à 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Je récupère le même temps d'exécution, il y a 10 secondes à Outani, et je redémarre l'exercice pour 5 fois. D'abord, on va passer directement la partie étirement, plutôt renforcement dynamique. Dynamique, il y a haraki. دابا سالينا في اخر اكزرسيس اللي هو لو دومي سكوات. هو ان اكزرسيس اللي خدمناه اون ستاتيك. دابا غادي نحاولوا نخدموه اون ديناميك. ديناميك هي بطريقه حركيه. ستاتيك هي طريقه اللي مفيكسين فيها لو كور ديالنا ما كيتحركش غير حركيه. اون باس ليكزرسيس دو سكوات. قلنا لا لارجور دي زيبول, les talons toujours collés au sol, le torse bien droit. Je descends et je bloque 90 درجه. Je descends et je bloque. حسيت براسي متمكن من هاد ليكزرسيس. لي طالون ديالي سا ديكول با, ما كنوقفش على لي بوينت ديالي, نقدر نوصل حتى للارض. هوب et je remonte. Hop et je remonte. Hop et je remonte. Hop. Mais laissez les exercices, je prends une bonne récupération. Bien sûr, une pause la vidéo, je récupère. On douze d'abord directement l'exercice coude au sol. خدمنا قبيله en statique بلي
le dos activé. D'abord غادي ندوزو الديناميك ديال. Je récupère. Où je passe les bras tendus. Dos activé. Et j'élève les genoux d'y aller vers le torse. Je reprends une bonne récupération. D'abord on passe la partie dorsale, je me positionne sur le dos, j'active les jambes tendues, les bras vers l'avant, on va dire le mouvement, les bras d'Eli. Je récupère. D'abord le même mouvement, comme un exercice de bras اللي كديروا في الناطاسيون. Je démarre sur le ventre, jambes tendues, les bras ديالي عند le torse, je pousse et j'écarte les jambes. بلا ما تغامني لي جامب ديالك تجمعهم عندك، سي با غاف. Je pousse et j'écarte les jambes. Je pousse et j'écarte. Je récupère. On étire شوية les avant-bras ديالنا. وندوزو la partie latérale ديال le corps ديالنا. Du gainage latéral, les bras sur les hanches, j'essaie de descendre et remonter. Autre sens. Je descends et je remonte. On récupère pour quelques secondes. Autre sens encore. En latéral, jambes élevées, bras élevés. La main تكون عند le menton ديالي. Hop, et je balance. On change l'autre sens. Et on balance. On passe à un autre exercice. اللي غادي نخدموا فيه دابا les bras ديالنا. On démarre en position à moitié écartée. On positionne les bras ديالنا في la largeur des épaules. Et démarrer من هذاك l'alignement ديال la pointe des pieds ديالنا. نشد la pointe des pieds, نتخاسي واحد la ligne, نحط فيها ايدي de la largeur des épaules. نطيح عليها le poids
Ensuite, j'avance les bras ديالي vers l'avant حتى نوصل le maximum possible. ونعاود نرجع. Je bloque sur la ligne اللي tracéتها et je redémarre. Je recule une dizaine de fois. Je vais une petite démonstration latérale. Jambes à moitié écartées. Je trace la ligne, je positionne les mains, largeur des épaules, l'arc ديال كتافي et j'avance. حتى نوصل le max. Je recule et j'avance. Je recule et j'avance. من مورا هاد l'exercice ناخد une bonne récupération ديال 1 minute ودابا on va passer la partie ديال les étirements. ودابا ندوزو لا فاز ديال les étirements. واحد النصيحة من الأحسن une séance de renforcement وخدمنا فيها لي سو بزاف ما نديرش فيها لا سوبليس. شنو هي لا سوبليس؟ هي نقلب على دي زيتيرمون ماكسيمال نيتيغي الميسكل ديالي لاطول مدى. من الأحسن نديرو دي زيتيرمون فيبل دانتونسيتي. مثلا اون ديمار بلا بواني ديالنا اون ايتير لا بواني ديالنا شويه لا دوزيام بواني ما نقلبش على لو ماكسيموم غير امواتي نحس بلي ميسكل ديالي كيتايتيراو شويه. ندير ان بون ايتيرمون فيغ لو هو. Je relâche, j'étire l'épaule d'Yali. Change la deuxième main. نحاول نديماغي بهاد لا بوزيسيون نحط اليد على لو كود لا دوزيام مان على لو كود في هاد لا بوزيسيون نطلع لي دو مان فيغ لو هو نحس بهم ديباساو عنقي من اللور ونحاول نجر بغا droit في هاد الجهة. Ensuite la deuxième main. Et on récupère. On passe sur les genoux. J'étire la nuque ديالي vers le haut. نحس بليتيرمون مزيان في هاد لا بارتي. Je passe vers le bas. ما حسيتش بليتيرمون مزيان هنا نقدر نعاون باليد ديالي. vers la droite. J'étire cette partie ونعاون بيدي الا ما حسيتش بليتيرمون. On change l'autre sens. Très bien, maintenant on passe l'étirement de la partie dorsale. اللي خدمناها بزاف اليوم في لو رونفورسمون سكيفي ما نقلبش على ابعد مسافه ممكنه نقلب غير على لو دو ديالي نحس به كيتجبد وكيتمدد مزيان. جافونس بلي بغا ديالي فيغ لافون حتى نحس بليتيرمون مزيان في لو دو ديالي اي جو بلوك. لي جامب توجور توندو لا بوينت بيان الونجي. Je recule sur le dos et j'essaie de faire un très grand étirement. يدي ندفعهم le plus loin لور ورجلي لقدام. Je récupère. J'essaie d'écarter les jambes d'Yali juste à moitié, mais écarter le maximum pour éviter les blessures. À moitié, la posture d'Yali do d'Yali, je bloque 1, 2, 3, 4, je passe la jambe droite, je le maximum, غير نحس l'étirement, le bas ديال les jambes d'Yali. Je passe la deuxième jambe. Je positionne les bras d'Yali sur le sol.
pointe des pieds allongée toujours. On garde la posture. نحاول نغامني une jambe tendue vers l'avant. La deuxième jambe نجرها عند كرشي. نأكتيفي ظهري. ظهري ما يبقاش خاوي بحال هكا مرخي. نحاول نأكتيفي الظهر ديالي. جو بوزيسيون لو بغا ديالي في لو سول. نشد هاد لا جامب من الركبه ديالي. نحاول ندفع على هاد الجهه. ensuite نقلبها للجهه الاخرى. جو شانج. نجر. نقاد لا بوستور. جو جير لا ريسبيراسيون ديالي ديما. Je positionne le bras ديالي الركبه ديالي. Je pousse في هاد لو سونس et je repousse في l'autre sens. غادي تحس بان بتيت étirement في لي زادوكتور ديالك. نحاول ما ندفعش لو ماكسيموم بوسيبل. غير نحس بليتيرمون سي سوفيزون. Je rallonge les pointes la jambe ديالي ou les pointes. نحاول دابا les pointes ديالي كانوا allongés vers l'avant. دابا يشوفوا فيا. نحط ايدي sur la pointe. نحاول نجر les pointes عندي. غتحس بلي مولي ديالك كيتجبدوا. bien sûr عاوتاني je cherche pas le maximum. Et vers la fin ديال هاد les étirements, je vous conseille نتسرح على ظهري. Je positionne les bras ديالي في le sol. Je ferme les yeux. ناخد une très grande inspiration. Et je souffle. Je prends une grande inspiration. Et je souffle. Pour une dizaine de fois حتى نحس براسي لو كور ديالي تغولاشا مزيان. ديك الساعه ملي نبغي نوقف ما نوقفش اون مانيير رابيد. وسالينا لا سيونس ديالنا اليوم. المره الجايه ان شاء الله on va vous lancer une deuxième séance اللي غادي نخدموا فيها autre chose. Merci beaucoup.